mba'éichapa iporã ha nde mbo'ehára iporãnte avei. Ñañepyrũta ko'ág̃a, ñañembo'éta Túva, Ta'ýra ha Espíritu Santo rérape. Ore Ru yvágape reiméva, toñembojeroviákena nde réra, ta ore añoamba ne mborayhu, tojejapo ne rembipota ko yvy ári yvagapeguáicha. Eme'ẽ oréve ko árape ore rembi'urã, opa ára roikotevẽva. Ehejareíkena oréve ore rembiapo vaikue, rohejareiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue orendive ha aníkena reheja roike rojepy'ara'ã vai hag̃uáme. Taupéicha. Kóva hína página 33. Tembiaporã ko'ápe he'i hína tarea, péa tarea de repaso de la unidad 3. Emoñe'ẽ jey gua'akuéra ehaiguy oĩ porãva. Vuelve a leer gua'akuéra que está en la página 26. Vamos a leer juntos. Ehaiguy oĩ porãva. Abran su, su libro, vayan ahí en esa página. Gua'akuéra. Umi guyra hérava gua'a sa'íma oĩ ñane retãme. Gua'a hovy, hague hovy, ijuru karapã imbarete ha oipuru ho'u hag̃ua mbokaja ra'ỹi hatãva. Avei ho'u opaichagua yva. Ikatu ipuku un metro rupi. Gua'a pytã hague pytã ho'u yva ha yva ra'ỹi ojuhúva oikoha rupi. Gua'a sa'yju katu hyeguy, huguái ha ipepo sa'yju, ijape hovy, ho'u opaichagua yva ha yva ra'ỹi. Mbohapyvéva gua'a hetyma mbyky ha oiko ka'aguy Alto Paraguay ha Concepción-pe. Oikokuaa heta apytépe. Ko'ã gua'a oguerekóma ijúnta ha opytaite hendive nomoengoviái, gua'a hovy tuichave, gua'a pytã ha gua'a sa'yjúgui. Muy bien, jaguereko hína peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po, poteĩ, pokõi ha ipyvo. Siete párrafos. Es bueno enumerar, pemoĩ'arã pe papapy, número. Bueno, ko'ápe he'i ñandéve gua'a jahaiguýta, vamos a subrayar. Gua'a oĩ heta ñane retãme. Hay mucho en nuestro país, oĩ sa'íma ñane retãme. En el primer párrafo está la respuesta, oĩ hína. Sa'íma, oĩ sa'íma ñane retãme. Hay poco ya en nuestro país. Gua'a hovy, el gua'a azul. Hague sa'yju, hague hovy, ha gua'a hovy. Papagayo azul, su plumaje es gua'a hovy, hague hovy. Acá. Ijuru puku, ijuru karapã. Sigue ahí, karapã. Muy bien. Vamos a ver esta columna. Péa pejapóta pene año. Ho'u. Come. Semilla de fruta guyra rupi'a. Huevo de gallina. Peteĩ. La respuesta está en el tercer párrafo. Oikokuaa ha'eño heta apytépe. Sabe vivir solitariamente o en comunidad heta apytépe. La respuesta está en el penúltimo párrafo, en el sexto, número 6. Oiko ysyry o oiko ka'aguýre. Vive en la orilla de los ríos o en el bosque. Upéva jareko en el quinto párrafo. Quinto. Upépe pehecháta. Bueno, jahasáta mokõi. Tembiaporã mokõi. Ejercicio número 2. Ehai ñe'ẽjoaju eipuru ko'ã teroja tekome'ẽva. Teroja tekome'ẽva estamos en la página 28 también, repaso de la página 28. Entonces, puku. Puku ikatu ja'e jahechami mba'épa hína puku es largo, puku. Entonces ja'éta ko'ápe hína ikatu ja'e, ja'e hína kóa ko ñe'ẽ joaju. Gua'a huguái puku, tiene cola larga. Morotĩ, blanco. Tapiti hague morotĩ, el tapiti tiene pelaje blanco. Karapã, Ikã ijuru karapã. Mbyky, corto. Tapiti huguái mbyky, tiene cola larga, cortito. Sa'yju, amarillo. Tukã ijuru sa'yju. El tucán tiene pico amarillo. Como ejemplo, hovy, gua'a hague, hague hovy. Bueno, azul. Mba'éichapa ko'ã mymba emymba? ¿Cómo, cómo son estos, estos pajaritos, estos animales? Completa los colores. Ko'ápe morotĩ, blanco. Karapã, eh, encorvadito. Puku largo. Jahecháta ko'ápe maindumby ijuru, entonces puku. Es largo. Ahí completamos. Ko'ápe ñamendáta. Pykasu hague, su plumaje, morotĩ. Tukã ijuru, karapã. Esa es la palabra de arriba. Oĩ, pépe hína karapã. Péa karapã, péa morotĩ ha péa puku ko'ápe. Bueno, jahasáta página, seguimos la página 4, 34. Página 34, siguiente página. Jahasáta. Ko'ápe. Bueno. Jahechautéta. A ver. Hína. Ehai mba'eichaguápa ko ko mymba he'i ñandéve. Vamos a ver. Ko'ápe. Bueno, ko'ápe jahecháta peteĩ guyra campana ko'ápe. Ehai mba'eichaguápa ko mymba. Guyra campana ha'e peteĩ guyra morotĩ, huguái puku, ijuru mbyky, ha upéicha pejéta hetyma mbyky. Brevemente, describir. Nde rogaygua ndive ehai irundy guyra réra, ikatu pitogue, tetéõ, guyraũ, mainumby, ñe'ẽ. Ehaíta péicha. Mokõi guyra réra reguerohoryvéva. Dos nombres de pájaro que más te gusta. Ha upépe péa, pe tembiaporã. Ha upéi jaguereko ko'ápe mandu'arã. Para, para recordar. Tero ysajateĩ, guyra, juru, pepo, akã, po. Entonces, una sola forma tiene. Este, pájaro, boca, ala, cabeza, mano. Tero ysajakõi, sustantivos familiares son. Los sustantivos que tienen dos formas. Túva ru, tyke'ýra ryke'y, tyvýra ryvy, teindýra reindy, tajýra rajy. Acá significa papá, hermano mayor del varón, hermano menor del varón, hermana del varón, hija del varón. Tero ysajaapy. Tiene tres formas este sustantivo. Tague, rague, hague, pluma. Hyeguy, ryeguy, hyeguy es bajo el, la panza, hyeguy. Tuguái, ruguái, huguái, cola. Tetyma, retyma, hetyma, pierna. Tesa, resa, hesa, ojo. Vamos a ver los distintos, recordando, esto es, ya vimos en la página 29, sustantivos triformes. Es a modo de repaso. Bueno, vamos a ver acá el uso de este sustantivo. Si es uniforme, acá por ejemplo, resa es triforme. Che resa hovy. Che retyma mbyky. La segunda fila se está usando. Che nambi tuicha, esto es un informe. Akã, che akã michĩ. Ahora con nde, che nde. Nde resa hovy, con D el mismo otra vez. Nde retyma mbyky, con la misma forma. Ne nambi, acá en vez de nde hizo ne, porque nambi es nasal y retyma también. Ne nambi tuicha, ne akã michĩ, también son con ha'e, ha'e, él o ella. Ha'e hesa hovy, hesa. Ahí ya uso la tercera forma, la tercera columna. Hesa, resa, hesa. Su ojo es azul. Ha'e hetyma mbyky. Su pierna es corta. Acá con nambi, que tiene una sola forma, no cambia. Inambi tuicha. Su oreja. Iñakã. Entonces acá le agrego iñu, michĩ. Muy bien. Entonces ko'ápe che retyma mbyky he'i, mi pierna es corta, he'i la mitã'i. Bueno, peve upéicharõ, aguyje peẽme, jajuecháta ha peẽ peje tereho porãite mbo'ehára.